Lasi pini dak nangchetongdun along ining arong lo. Lasi non chethan chimum pulo kacharli aputhak. Kacharli aputhak chethan nang pulote lahelo kenangsot nai lo. Kechengsi non pini dak kachetong atum an, neli mathalo college kele atum saide lo apot ketha, kethek kere pusi ilitum ke hako pen ta kachethan lo. Kep angdeng le ke-un lo pulote educated pu isi level along nangkele. Lasi non abang nanglitum non kacharli, konat kacharli pensi kereng unji, kopi keklem pensi hem kachelang unji, koson keklem pensi donra puno khei longri kachelangji, kachepareji, kachari chalonji, thekji, lahai aputhak nanglitum non kelutji apor lo. Apor nangletanglo, lapen non pini nanglitum kachetong dak mesen lo. Si kechengsi abangke neli lahenlo, kadokave pini nangchetongdun kacharli atum an aphan choro ke lahenlo, jutang pen kapacherap nanglitum kacharli along nangchetonglo. Athe jutang pen kacharli kacherap atum jongsi keklem aning kedo pulote lake kaheno nadam-e. Khei aphan emethang ajutang lo, lahai kachinghon kedo atum ansi vanglo. Lasi non kechengsi nanglitum non kacharli. Udam ona dak non kevang atum an ke, ke-ongdung atum ke arts kacharli atumsi kevang. Kep angdeng undet pen ke arleng kethe pule chibomdet achoklo. Kabuji thek muchot, iphu ingchong muchot pu atum lo. Lasi kechengsi abang lahenlo. Non kematha kapangchim. Laso apor api kehum pameji apor nangkele. Ladak arts osomar pen ipom ke-ongdung ke arts osomar lo, science inut banghini do, ta ayo ke-ongdung ke arts atum non nanglitum kacharli nangji koson. Kechengsi lahenlo, kecheng non nanglitum higher secondary kacharli angdeng pen amat le nanglitum chengphin nangpo, nanglitum kai along kachoboche. Nanglitum methang kachepangrengji, sarpi sarbura aphan kachelanji, kache-oraji, mo echor kachili, osomar kachelang nangji, apendet langchot ta kali, kethenei longri longpat khei aphan kachelang. Kechengsi lahenlo, ilitum amonit ke-ongdung atum ke kaiketa government along sakori long nangji pupu. Government along ke sakori kepachetang ya dun-e. Neli kaita ningjeverlo, ilitum Karbi Anglong ke 1.3 pen 1.5, bang 100 pen bang inut ba banghini anpar ke government along ke longdun un-e. Lasi ke-ongdung atum pilon de keklempo. Seta pirthe vang tangte lo apot reng nangkok-i. Te kopilo ilitum keklemji. Laso abang elo non ke ketan ilitum kelang nangke. Kacharli pulote ilitum kopi aphansi kacharli. Kacharli pulote isi knowledge kelong aphansi kacharli. Kacharli pen kopisi ale kedo, la kacharli pen kopi keklemsi kachepangreng thekji. Dak helo ili kacharli na college angdeng lahenlo. Lasi government sakori aphan lok abang ke chiki thipthera. Non nanglitum kopi keklem pensi kachepangreng thekji kache labang helo kethenei ke dak helo. Lasi non kacharli aputhak pini kachethan chimum pulo, lasi un-an neli ladak abangsi pajirmi tekangpo. Apor thihek po puvoiphit sita. Kecheng lahelo neli nangkejong dai non nanglitum dak jutang aputhak kachepate. College hum 14 bak chetong pusi pu pini. Non ladak nangchetongdun pusi pu. Langdamlo nang, non nanglitum, nanglipi apo atum koson pensi kerenglo, nanglitum aphan nangpacharli, koson pensi nangka-oralo. Ke-ongdung atum ke sai chitiki pensi kerenglo. Te nanglitum pilo klempo, sarpi sarbura longle tong cheklempo ma? Government asakori tong klempo ma? Beha bepar tong cheklempo? Longle chelat nadampo, longle chi sai chitikipo pupo. Hidi nanglitum along chiri ko-ansi do. Korte abang ko-ansi kedo, ingjir abang ko-ansi do. Ilitum along ke thenei thenei ta la thoi ajeng pen bengpet ke inglong kedo si ke-ong. Chiri pho, chiri throk, chiri kep, chiri ingkoi an bedi. Asomar bangphli pinso pute ke chethak lote ko-an dolang. Mo chepangreng unji lang ma anke. Dak abang helo non ke thetan ke. Anke non nanglitum osomar non college nangcharlilo, kopilo klem kopulo chepangrengpo. Lasi dak pensi nanglitum serious en nangpo. Dak pen jongsi seriousness en-e pulote mo ke lake adap ajat ta klem mo detpo. Anke nanglitum cho nangkok, ju nangkok. Pini non nanglitum son vanglo. Sarpi sarbura nanglitum aphan Android phone nangnampilo. Keng-ok keme nangpilo, dress nang-en-e lam laso ateng nanglitum unji ma. Penap nanglitum kopiji ma ke nanglitum arideng si do. Penap nangli keduk si chemanji ma. Keplang amonit si chemanji ma. Inut intellectual amonit tong chemanji ma. Lake nanglitum arideng. Penap nangli duk vokji ma, plang vokji. Arleng kethe chemanji ma, arlengso si cheramji. Inut hajira chongda dam chotji amonit si chemanji ma, officer si chemanji. Dak helo non nanglitum kecheng non higher secondary pen serious ke-en nangji ke dak helo. Pini nanglitum kapangkle, kapangkre, kacharli kesikse ajok. Penap ke nangli duk vokpo. Pini nangli cheklem pame me ajoine penap nangli duk vokpo. Pini nangli ke alomso apor kachepaduk, kachepaningduk, mane kachepaningding ningjon pen chepaduklo, charli jatlo. Penap nangli officer chemanpo. Dak helo, non ave. Non nelitum amokha ta kejoi ke pen le kevang kali. Pulo nang mo pen neli kevang, nangtum kereng atovar. Kechengsi ke neli ke professional anasi dampo, professional le pasi pangchengpo. Kechengsi nangtum nangchepatedunlo. Non ke abuluk vangpiklo. Bollywood along, Hollywood along isi a-team dodo kekan. La aphi de kekan dunlo actor actress anung latum isi a-club asonsi do. Isi along lun dunlo te la-an an longpo, latum isi a-club po, latum along tin perform dunpo. Singer atum le vang sitame laso anung kan dunpo. Latum isi a-team do. Tangka longpikpik latum. Thik lason angthaksi pini nanglitum dak kevang kekan isi a-team cheselampo, lata mo mesen isi. Non pini nanglitum lake interest isi hobby atai mo ke lasi nanglitum nangpangreng. Pini dak nanglitum chengji thik. Penap ke lasi nangliphan nangpangreng tahailo. Pini nangli dak lun nang lun nangchepatedun. Penap ke lasi nangpahai nangpangreng tahai pu. Pulo nang non Diphu isi institute dolo ke Karbi kan barim, lun barim lahai kecheng kethip hai kethan. Komatlo hadak atum kethan. Jorsing Bey akehailo, Dhon Sing Teron atumlo, Pratap Engleng lo, lahai atum kopilo cheman. Kecheng ako ke. Thangta non nanglitum ason son kevanglo, nelitum hako chelangveklo. Neli itir cassette selampik. Album selam o, LST Enterprise pu volume 1, 2, 3. Neli kelun lun te so keselam abang. Halaso Pratap Engleng ke nelitum alongsi lun nangchetokdun. Ove alun, bong ove alun, thap keplang, bor-et alun, la Karbi aporom alun, mokha an kedosi kethap. Pini pilo latum cheman. Professor rengdam lo. Nangli kedun besi kereng atovar nanglonglo. Award nanglonglo. Pini achiklo yang bang latum nongnam nanglonglo, salary nanglonglo. Jo lason angthaksi nanglitum dak ke bang dak ke nangchingut. Lalo ke along tin lo po. Lasi non abang ke kacharli sakuri along pute percentage an thipik. Kali kelang ta percentage ni competition abang ke nangli non kechengsi teacher alam le lang mo. Sakuri ke-ong nai ke teacher along lo. Teacher along ta non ke aphrang ason kalilo ke ante. Non abang ke dak ta a D.El.Ed nangpo, a TET un nangpo, asi siang de professional a degree do nangpo. La-an lo non neli nangthanpo, neli ke Karbi Language Development Board a chairman lo. Council under. Karbi a teacher non anglo post klangpik gila. Sita nang Karbi le Karbi thekji, Karbi than thekji pu kali, don atu. Professional course lo dak ta, professional pen damde pulote nangli non Karbi language teacher nangcheman doji pu ta. Aphrang man tanglo, pan tanglo, nong yu nilo. Neke Karbi le Karbi kethek pu kali. Karbi ta grammar do ya to ladak mo. Karbi osomar si don Karbi a course. University along introduce along Karbi atum si nangphelendet, nangphelendet, parok atum abang nangstandundet titi. Dak ta non teacher nangji pute nanglitum dak certificate course, diploma course pass vek nangji, non next pen ke. Non interview ke-enji anta. Ladak ta la-anlo ponte lasi Karbi language teacher nangcheman unji. Lasi dak professionalism dak ta vangtanglo. Nangli ladak higher secondary undet, BA nang undet, master nang undet, laso angdeng nang un nanglipo. Anke non ke LP school along pilo kacheplangpo, aphrang ke DLEd pen TET nangchot. Non ke DLEd un nangpo, TET nangpo, Karbi a teacher po, dak ko Karbi a course certificate nangpo. Professionalism. Lasi non pen nanglitum brain along prepare non. Dak helo non abang ke non pini nanglitum kopima kethek. Ladak lo. Professionalism. Pulo nang pini interest. Nanglitum a hobby. Mo pen neli pulo. Mane ke music kardeng, guitar ke kardeng thekpik. BA MA nangpass-etlo, sakori longle, bepar choklem nang ta tangka ave, sai chiti nang ta rit ave. Penap pilo choklempo. Lakum kardeng melo chepareng nangpo la hobby pensi. Ijir along kum guitar kardeng along thorthorpo, suri si suri bak along longpo, alongso ba. Anke ko-an one, anke laso amonit pilo chemangpo penap music arranger, music director nangchemanpo. Thik laso nangthaksi, lun kelun, pini interest pen dak lun nanglunlo. Nangchelangpiklo, unpiklo. Anke jo pini ke dak ke profession nangchemanlo. Singer nangchemanpo ke dak singer pen arnivang ko-an ne, anke cheplang, mane kereng atovar nangle tanglo, inong enam nangchethang tanglo. Lasi kopima ining arlo akethek kedo. Pulo nang dak nanglitum dak so, non dak do jo non dak, Dendaghat, Samelangso, pen pu ho, Tekelangjun along lamso along atalong amonit do. Non nangdun bang ko-an hem si sakori kedo. Seta nanglitum rengbom ke. Keplang te keplanglo, mane motorcycle chenamlo, gari ke chenam dolo, mane building chenamlo, mane ke ho, hem barak dak si dolo. Latum angbong le lang amonit. Keplang abang pute keplang opo, kaselet le abang lo lake. Hala, a brain ta chepaselet lelo. Lasi ladak, non langlo nang, re, ne reng nangji kecho mesen nangji pu atum pilo chemanpo latum. Do pangtar delo, aning asam kelang ok cheyorunpo. Analo ri choklempo, nane hadak lo gaha chek chithumpo. Mane ke arloso osomar atum, dress aning hang-o. Pi keroi dak dorji isi dopo ta rengtanglo. Api asomar aphan chepangreng tanglo. Jo laso alam abang si neli ke professionalism pu kepudam ke dak lo. Lasi charli pu kalai pa charli ret, charli ret. Osomar aphan kachinghon pu. Amat thangta ok arphek kathanthe, kiptir thak kathanthe, ejan le ta ke mo kereng sungkrung pulo. Lasi, laso abang non pensi mentally prepare nangji, dam nangji. To labang ke professionalism pulo neli puji abang ke. Non pulo nang sai tiki po, sai tiki ta kopi ke kachongdat, kopi ke tiki pensi kelong-oji. Longle ko aki ujum pen ko daki, non lang lang India along, komat sai chotiki nang. Akethe nang ke. Punjab, Haryana, la hini atum ke chingbar kre lo, Gujarat lo, Rajasthan pen pu South India lo. Dak lang aphan nanglitum kedamtang atum dopik tahai po. Kreng-ang, kreng-ang, arlong ajo saide, arve dayangje. Seta deep tubewell dopo, la lang pacham sokpo, anke haladak pensi bang, kopima non kedang kejor kejoi, ale kedo, lasi tikipo. Pulo nang dak ilitum along arni amir. Hem kelok ta anak kangtui doji. Arni amir ador dopik. Anke lale klemlo pu ante adang adang. Anke lake penang along un hanjang. Irui ke sok tikipo, season isi abang hanjang tikipo, jo lason aja. Lasi neli phong arjulo kedam cheng hu Gujarat along. Apirthe pirthe jira si leng, tiki thip, tiki thip. Amat atum apor picholo nahok le dam ta ni non de jira si theklong aret ke. Komatlo kechopo la na jira pu. सारा यहाँ से सारा दुनिया सप्लाई होता है। तो दूसरा क्यों नहीं, सिर्फ जीरा ही है। Amatsi इसमें पैसा ज़्यादा है। कैसा पैसा ज़्यादा है? एक साल में तीन बार खेती कर सकता है। जल्दी जल्दी पैसा आ जाता है। Lasi ilitum ta jo lasonlo. Lasi neli lang-etlo, hapu ta lasonlo. Lasi non katiki ason ason pulo nang dak non rubber angki dotanglo. Rubber aphik pen dak hala dak kejor amte ilitum along dak sender along pado laso factory nangchipipo. Lason nangthaksi ason ason ladak keklang ahormu chek pen ahormu chek along hala dak ke Tamil Nadu. Nangtum Assam pensi nelitum ke keplang-i pu. Kosonlo pu. University along kelang lata. Kosonlo pu. बांस आप लोग का उधर से हम लोग लाता है, बांस से हम लोग बनाता है। Amat kosonlo ke lake pu nelitum online alongsi jor. Non along ke online din ko ba hadaksi nam-et pu. Laso chek hadak ponlo hadak pensi lam nangkereng jo kecho ke bang. Thik lason nangthak. Lason thaksi pen pubomlo lun kelunlo, cinema kaselamlo, ke pepile melo, lasonsi rengpo, la professional alam dampi. To lata dingthore po por dolo, so line ke daklo. Lapen isi abang ke kacharli anat pen kedam. Kacharli anat pen damlo pulote, sakuri kelongsi government asakuri si klemvekji pulote lata so line chedam tha. Government pen pusitame job sakuri ke-ong ke kevangji arni ke sakuri ke nang-avebompo, monit nangchanpikji. Non ako kemesen ke education sector, education along pulo nang dak mane private school chongpupik rong asor ta cherapdun, anun anun along along private school ingpupo, lake teacher a-line chepamesen mo pen a-line si la dampo. Health sector. Education ke lake nangjonghe pirthe nangchelang noi, kacharli ke lake charlivek nangji. Lasi sakuri pulo nangto. Chokamar ke-ong nai ke education. Education a-line jongsi nanglitum arleng vet pulote kecheng pen ha university, kene ME LP school angdeng aphansi thanji te kep 10 plus 2, high secondary ke-un 45% minimum do nangji. Laso along DLEd, a-TET lahai aphan, Karbi a-course lahai aphan prepare nang. ME school along pute graduate do lata ason nangthaklo. High school along pute ason nangthaklo, university along eta college university thanji pulote halake TET, o NET, SLET ako nang-unthu nanglang. A-PhD do nanglang, laso line damdet nang, lake education sector lo. Lapen isi angdun dothulang, labang ke kenelo. Health sector mo pen neli pubom. Keso kelang nangli non mo pen pubomlo, ason ason computer ajat pen dwelo ajat no ajat ason lake mele vang sitame. Education ke nangvekji, education ave te chunche, second abang ke nangli sakuri ke-ong ke health sector heno. Health sector padondun neli keso do, chelangvek nangji, keso dawai chovek nangji kalite me-un-e. Thi ingtungte pulote. Lasi sakuri nangke-ong ke laso line le target nang. Kechengsi ke science atum aphansi ke-onglo, ta science kali atum ta dopiklang. Pulo nang non government hospital, medical college chotche. Non medical college aningkanvangsi Assam along nangkangpu, ilitum Karbi Anglong along ta isi along an-elo. Non dak ta medical center nangdolo, a-city nangvangbompo. Ladak nurse nangji, pharmacist nangji, ason ason dak ward boy, ward girl, attendant dopik. Sik medical along ta laso along le target non. Medical along ke ilitum achini ke doctor, nurse ave. Nurse angbong ta GNM do, ANM do. GNM pulote lata high secondary nangpass nangji, kene do nangji. Lapen ta ako BSc nursing pu vangjipo. BSc nursing atum ta lake high secondary undet pen BSc nursing dunpo. Thik lason nangthaksi pinso atum ta nursing do. La dun nangpo. Lapen det abang ke la emergency management pu halahai nangdopo. Lason thaksi amek kelang attendant hala radiologist pu abang ke lake, oh, kali ophthalmologist pu amek lo, ophthalmographer ta hala dak amek kelangdun lahai line ta dopik, la ta nangdun melo. Lason thaksi dopiklang, physiotherapy ta ho lahai dopiklang, mo special laso aphan pute la dopo. Lapen det ke X-ray ke-en, radiographer pu ta dolang, radiologist abang doctor atum lo, ophthalmologist pu doctor ta, non X-ray ke ketuli atum, radiographer, lake lason pensi, kacharli pensi, dampo doctor nangnelo. Lasonsi X-ray kelang dolang, so line do dopiklang. Anke isi damthupo, sakuri kedo abangke la education lo, health lo, isi abangke defense sector ba security lo. Laso along damlo pulote lake arnivang nangkedoverji pu abangke army lo, police lo, paramilitary pulo nang, CRPF lo, Assam Rifle lake paramilitary lo. Laso angbong ta dolang. Lasi laso target do nangpo. La defense abangke nang jonghe kacharli, jonghe nang America no, America, China no, ma jong chelang-o. Defense along ta lata monit nangvek. Dak lo lata. Lasi labang ta nang a sector dopik defense along ta. Army along ta, army along ta sector dopik, engineering do, medical do, medical ke-un atum ta army lutdun me, engineer kepass atum ta army lutdun me, jo lason dopik la. Lake defense sector lo. Laso line ke lake mo ta dopo, lake arnivang si ron kaprek a country pen kachelang si let kong la-an lo army a force keponji ta. Computer thekpik atum halatum ta lason a line si ponpo. Lalo. Lake thom lo, lapen phli abangke non IT sector. Computer anat. Laso ahin ta lata nangdopik. Non neli nanglitum dak example enpo, dak Dokmoka. Arleng po hai. Neli Bangalore along chetongveklo. Matric kepass third division. Amat mathalo, ne pilo matric third division kepass chole ne kechoklem unpo. Amat Bangalore vangjilo, chongda den phan damji. Amat pilo nangthek computer a degree do son son son. Amat laso pen development chotlo, non abang IT sector lut choklo, non 1 lakh so si chiklo jon income. A salary si 1 lakh so si. Lasi la computer a line, ajat ahin do computer ke nang-etpo. Software la ke ne ke. Nang army no, medical no mo pen pubomlo neli nangthan, medical a line, dak ta, hala computer pen kelangthu ladak ta kedang veklo, X-ray along punoi, non ajat a technology vang computer nangvekpo, ladak line lo computer pen, lake anasi dam. Thik so nangthaksi, military along ta nangpo, defense along ta nahok ta nang-etpo, lasi laso line nangpo. La phli henlo. Pen anpar abang ke sakuri ke nangsunbompo. La phli ya angdeng pen akaprek ke sakuri ke arnivang lo nangkesun. Pulo nang non ajahak department, non sericulture, forest, agriculture. Sericulture pen agriculture mo pi pacherap lok ta. Isi bak department ave pu nangpasunbompo, ajahak abang. Sakuri nangsunbompo. Ilitum longpo, selasi government abangsi, la ilitum private a sector si, lahai si dambompo. Lapen isi abang dolang lake competitive exam. Charli pame nangpo lake knowledge do pame nangji. Isi abang lahenlo, ilitum isi officer level. Central asukuri pute SSC, Staff Selection Commission. Latum si nangchengpo, officer isi level. Akethe do mang lake UPSC pulo, dak Assam ke APSC pulo. Anke laso APSC along ke ilitum ke magistrate, DC pusi chinichot. Seta kali. APSC pensi ason ason officer a department do, o officer ladak pensi nangmangpo. Pulo nang sale tax, tax inspector, superintendent of tax, lahai ta haladak pensi vangthupo. Lake any graduate, BA pass, MA pass, ba BA pass, BSc, BCom putame latum ajahak ta un. Laso line ke namte competitive. Ladak abang ke percentage lang dulu kachang abang ke. Seta hala kopine abang dam nangpo lake abang hala coaching anat pine lahai professional course pine lahai nang dak lo. Lason thaksi anke non forest along punoi Assam Forest Service, AFS. Police alangtum arleng kethe chemani puta, police kethe inspector punoi SI lata competition pensi vangpo. SP, DSP lata hadak pensi vangpo. Lasi department tin ta lasonsi vangpo. Anke pulo nang ilitum judge non Diphu along session court dolo. Ilitum chini koson lo laso judge, ajudge kachevanji aphan kopilo kacharli nangji. Lake ilitum chini. Seta lahenlo lake kechengsi LLB minimum, BA LLB un nangpo. Laso aphi APSC pen ke-conduct AJS ko, Assam Judicial Service. Laso exam APSC ason lo, lason un nangpo. Lalo pon lake judicial magistrate. Anke latum abang la court judge an selo nangpo. La-anchot ta kali. Ningkan kep bak la session ka practice hote laphan ta court judge pon de un. La isi lo. Lason nangthaksi Laso ledangtang la neli isi alam nangpati ra pula. Ladak la, kopine along, law along la, LLB pulo. Non Diphu Law College lo. Kechengsi lalo nephan ajahak amonit non arjulo. College pulote master degree pu nangji ke. Diphu Law College kosonsi LLB atum chot master karile, professor pen principal nangkeman unlo. Ne pulo dak helo, ket ket tan ladak langno pen neli pule, ningkan kep session court along, kem klem unlo pote lake AJS kali seta, judicial haladak judge nangcheman unlo. Thik dak laso nangthaklo. Master degree kave LLM kalisi LLB chotsi college along ethan karon et uni kechengji. Seta undet kopi apot koson mesi un. Pulo nang labang ke, ningkan kep jongsi continuously LLB pass et alangli court along klemlo pote, that is equivalent to master degree. Master degree alang LLM ke-un ateng. Lake lasi alangli college along ta than un. Laso criteria lahai ta ilitum chini nang la. Lalo te solan dun unlo. Lason thaksi High Court along ta asonlo. High Court a-judge atum along ta lata IJS lo, Indian Judicial Service, All India pen, UPSC pen. Ladak ta High Court along minimum 10 years continuous serve lo pote ladak court cheman un. Lason thaksi Supreme Court along non judge kacheman atum la lawyer pen judge kacheman atum lo. Thik lason thaksi competitive ason. Non ilitum pulo nang railway along officer, koson mesi kecheman lo. Ilitum monit inut ta long ade. Lake isi officer pen ya thanlo SSC pensi conduct ko. Halaso aphan nanglitum chelang ding nangpo SSC pen minimum graduate. Lapen det ke officer, railway officer ai hak hala commissioner lake IAS pensi pon. Lasi la UPSC IAS level along ta dak dopik IPS lo, pen danglo ke Indian Revenue Service non buku, dak Dokmoka nanglitum chini tahai po, Tisso hem Bilsing Tisso. La neli classmate lo. Revenue officer non India along kechengsi Indian Revenue Service officer acheman lo. Lake IAS equivalent lo. Lata son si promotion dam. Direct pulote UPSC pensi ram lo. Lata IRS pulo lata. Thik lason nangsaksi nangli non telephone company. Ladak BSNL latum officer kosonsi nangcheman general manager. Latum ke ITS pulo. Indian Telecom Service. Lasonsi man ko. Foreign along ambassador chemandun, lahai kedam pilo, Indian Forest Service, Foreign Service. DFO lahai atum abang Indian Forest Service. Lason thaksi asitin along ta langdunpo, asitin along ta mo laphan dok pote ilitum detail si thanpo, lasonsi do ya. Lasi officer chemanji, central government along punon ahok nanglitum staff chemanji, sakuri jongsi klemvekji pote lang. Lasi ladak ilitum ladak ke, kaike ama laso 5% kaike ama reservation ke ningje. Neli atum nihet college along ta ningje tekanglo. Aphrang ason kali non ke, Diphu Government College along BSc admission kechepalongdunji aphan Karbi atum alo 73% si cut off mark. Pining la BSc admission aphan. Jo lasi asi, pini ilitum ke lasonsi competition chingvaidun nangji, chepatedun nangji. Lasi non lahelo don atum. Non nanglitum dak api apo atum dak osomar dolo, osomar aphan kachelangdun nangji ke non pen lo. Pen non dak charlibom atum ta lahelo. Lasi non pen nanglitum koso line si kedamji ma, government asakuri ma, methang professional si choklem ma, skill development along along non kini introduce pola. Education la school, institute ba college along introduce po. Mo alangli, ilitum aye ma kahai lason abang nangthan tahai po. Tadi ni. Lasi lalo, koso line si kedamji non pen nanglitum chingvai. Api apo atum ta non, lasi neli pura, nesopo, nesopi ke pass ver aning le tip aningkan bang dak LP. La kali, kelangdam nangji dak kali, kaita rank number 1 si kelong pini. Dak kelangdam nangji ta konatlo. Pass ke pass verlo, rank ta 1 di. Ladak kethekthe angbong saide pute lake thekchot abang ke van dam. Anke 30 si pass mark, 31 le long, 32 le long ta lake pass ver pu mati. Anke hala thekchot thekthe, o aise angbong thekchot ke rank van dampo lake. Lasi la kali, ko-an ma kethek a-percentage pu la le lang. Neli ekong therak duklo, chebongdun ilitum piklo, seta chebongdun hai detlo, alam ta ho. Dibrugarh University along, EC meeting dolo. Amat Vice Chancellor abang pulo, non ingvai nang reserve quota under a category non itum professor reserve category aphan assistant professor ingvai nang a list abang. Now we have to choose best among the worst. Mane ke ekdom emhang si dun check lo. Best among the worst mane reservation category lo kethekthe nai apong le thek buchon ingvai nang. Reserve category lasonsi damji, ne chephong dun meme lo seta chepai hede alam ta ok lo. Jo lasonsi ilitum aphan nangpulo, si non abang ke kaike kachitingvai dun kethek, laso line si dam nangji pu ne. Lasi don marli atum, nanglitum non pen nelitum ke damtanglo, damtanglo. Seta nelitum ke chepaduk krup pensi keklemlo. Pini puthot asap o nangthanpo, neli ta dukpik hem oso pensi kevang. Atumi college along Pro Vice Chancellor than sa pen ami kebang kebang, kevak ami vakdak vakdak si kachi-i pu. Lason nangthanlo, neli ta lason pensi kevanglo. Kacharli charli bor-ilo. PCN kok si neli ta kacharli kachepapleng, pini kachepaduk ajok, pini la-an anang de. Lasi ilitum anuttin kachepaduk pulote, lasi un-e pu ason ke majok ta ave. Non dak ilitum Karbi angbong ke thekser thekser, keplangnei keplangnei, ajakong thenei thenei atum ta, a background dam plang pikpik pen kali saidelo, nelitum pen danglo. Lasi neli ke kaike ta pu, ne avarsai avedet ma kacharli papleng un-edetlo pu. Neli ke inut ke kroikre pu ne. Majok kata solam, nephan achethan ne kroikre. Athe ne kacharli bom ahut school pen ta choklem bomsi charli bom, college nanglerok ta sonsi chomda dun bom, akibi atum ta chepare, hem aphan ta chelang bom, cheora bom. Arloso nang-endet ta charli ingtonte lang pu damsi kachepapleng dun. Charli bom lang, episo eso chelang nanglang, epei epo lang nanglang, ephala ekorte atum aphan ta chelang nanglang, an neli kacharli dun kopilo dun. Lasi neli ke kaike ke la isi isi abang ke, neli ke kroikre. Lasi non lahelo neli kejutsi nangkipu tekangji abang ke. Kechengsi ke kachepaduk. Laso dun ke kaselet li. Lapen te ke aning keding. Keklem nirsit. Lason ti ahormu helo. Lale nanglitum othip denglo pulote lake, mentune ta nanglitum duk un-elo, phel un-elo, kaike ta jok vang. La phli lahelo, bang pupu amontro pu he. Success amantra ke, a secret ke lahelo, ase amen ke lahelo. Keplangji, kechunji, kephiji, kachepa-unji ke, ase amen ke lahelo. Karbi atum ase Karbi atum ase amen pupo. Ase binong ke ha, ase tin chojun punoi, peng punoi, ase amen ke thekep thek, thenerkep thekep thekre po throk vet ke mati. Achor achor po. Lake ase tin adon tin to ase atumsi amen ase tin akurusar pensi cheprek chet nane, jum chet nane, ai chetji. Ase amen ave te ilitum ase amen pupe te se kita chunche kapatam ke lake pu chohang ke chong. Lason dak thotsi non itum kai along kechunji aphan ase amen ilitum along lahelo, amontro ke lason pini nangkethan. Lasi la jongsi soteng jongsi klemver pulote lake ke-un-e adim masi lo, kechunche adim masi avelo, nahok ta chunple damthang. Lasi pini apor dolo jo, neli apor enlo nang na. Lasi la-an than pensi, pen sopran kadokave non la Karbi lo charli jutang asong atum aphan, ansose kevangji lason kapangrum thekji aphan neli ahirjume pilo, athe lason keklem pen ke ilitum aning akimi nasi vanpo, akehingno nat ke la jutang keklemdet atum keklemkle. Athe latum aphan aning ingthirpang, aning pangthirpo, paselet le, akhei kachinghon, jutang kachinghon, halaso aning abang aning arlo apdunpo, lasi la abang neli ning arong pilo, lason angthaksi apor kepadam thap pini tomon, han ani tot prong ko tomo chethan thap pen lam ke, chethan thap pen ho pen kaheno keklem idam drugs si chohor kejun, lahai apat aphan ta thang theklo ilitum, ladak ke non kikun kelang, kelun kekan lahai pensi unlo, lasi lahai pen ta keklem apot neli so asong aphan choro parlo, pen kevangji arni ansose padu pachuni pusi ning kelo, pen ahirjume pilo, la-an aphansi neli lam thengton lo. Pardon.